Apni sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase, Jagali Mon district te thakia medical department khan pra tohle tan la district te dengue outbreak hua etu ke tackle kuribole, dengue laga cases bishi phaila aru bishi manu ke etu la bemar lage, etu ke khotom kuri dibole aru rokhai dibo nimite alag alag critical actions khan lobole kotha kuri loise koa ase. Etu tohle Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak tohle District Hospital Mon te Jagali visit kurise koa ase, Jagali Sunday te. Aru etu time te tai logote hospital administration aru stakeholders khan pra mili kena meeting loise enaka hoi ase. Aru tate tahan resolve kuri loise koa ase, infrastructure adjustments khan bi kuribole. Etu dengue laga ward tohle separate alag pra khulibole bi kotha kuri loise koa ase. Kinaka maiki laga ward, mota laga ena alag thaki, etu nishina dengue bemar lagia manu laga alag ward ena khulibole bi tahan kotha kuri loise koa ase. Update hisab te health minister pra tohle hospital te inspect kurise koa ase, aru patients khan, attendants khan logote bi kotha kurise koa ase. Aru tate laga doctors khan aru nurse khan logote bi loi kena tai meeting loise ena koa ase. Deputy Chief Medical Officer Mon District laga CMO Doctor Thomas Kevin pra tohle minister logote tate ground reality ki ase aru dengue la crisis kineka ase, etu khan la opor te koi dishe koa ase. Aru additional manpower including nurses khan bi mili kena aru bi manu lagi ase, etu khan bi koi dishe koa ase. Etu laga jawab te minister pra District Hospital Mon laga doctors aru nurses khan logote appreciate kurishe koa ase, naam uthai dishe koa ase, tahan pra etu dengue crisis ke control kuribole koshish kuria aru tahan bhal kam kuria nimite. Aru olop ja ek dui hapta kobi, olop recent past te cases tu kamti hoina ahi ase, aru etu dikhibo pare nimite tai khushi pala tu koishe koa ase. Aru additional manpower lagi ase koa, etu ke bi tai sai dibo enaka assurance biswas dilaishe koa ase. Report hisab te koa ase, District Hospital Mon te 1523 dengue patients khan admitted kuri kena ase enaka hoi ase. Aru etu 1523 majo te 23 patients khan ke tohle tahan la district bahar ke refer kuri dishe koa ase, district bahar te loi jai dibole. Report hisab te koa ase, moikhan Nagaland te traditional house building laga practices khan tohle aste aste para etia tu khotom hoi jai ase ena koa ase. Traditionally poila moikhan laga dangor khan para kineka ghor khan ki khan banai na ahishe, etu tu etia tu khotom hoi jai ase, nabana hoi jai ase enaka hoi ase. Kunba manu khan para Eastern Mirror logote kotha kurina koishe koa ase, etu khotom hua tu ki ase koile modern construction laga materials khan etia tu koa nishina notun notun design kishim kishim cement ase, ki ase kishim kishim olai na etu para tiles khan para banai. Etu nimite etu khotom hoina jai ase. Plus ajikali generation khan para jawan chukri chukra khan ko bi aji laga zamana manu khan para tohle old age techniques khan, purana zamana laga techniques khan shikibole monjur nai, nahole etu nishina la ghor banabole mon nai. Etu nimite aste aste para etu Nagaland te traditional house building practices khan tohle khotom hoi jai ase enaka koi ase. Etia moi apni ke kobole thaki tohle bishi urgent laga message ase, apni la friends, family khan sob logote koi dibi, dusra state te thakia manu khan ke hoile bi koi dibi. Aru tai tu likha pura thaki ase, thun manu ase, tai tu jane wala ena nabhabibi, apni la friends, family sob logote koi dibi. Bishi manu India te etu laga jal te phasi ase, aru yate phasi bole bishi chances ase. Etu la opor te Airtel, Jio, Truecaller etu khan sob para warning dina ase, ena te para bachina thakibo koina. Etu ki ase koile, ajikali tu moikhan Nagaland te bi bishi manu online te para hi saman khan order kuri ase. To moikhan Nagaland te nahoi, India pura te hoi ase. Etu apni online te saman order kura time te hi aru call bi ahibo. To apni ekdam biswas hoi jabo, etu hosa ase koile koina. Etu kina kuri ase koishe koile, apni online te saman order kurina thakia time te, apni logote scammers khan para call kuribo. Aru kobo, moikhan laga delivery kura manu tu olaishe. Apni la ghor bisari ase, hoile bi apni la address thik nai, apni la ghor bisaribo napare. Etu nimite apni delivery boy logote kotha kuribo nimite etu la number lubi koina, delivery boy laga number ase, yate apni para apni la address koi dibi. Eneka koi kena apni ke number dibo, aru tahan kobo, etu delivery boy laga number nathalia age te *401* etu dabai kena hi delivery boy la number tu thali na call kuribi, eneka kobo. To apni tu bhabibo etu hosa ase hola koina. Aru tahan apni para hudishe koile etu *401* tu ki ase koile, tahan para tu kobo etu nathalile etu la number te call kurile bi najabo. Company la etu code ase, etu thalibi ena kobo. Hoile bi etu asol te ki ase, call forward kura laga number ase. Ketia apni para *401* dabai kena utu la number thali kena dial kuribo, apni laga number tu hoile tate forward hoi jabo. To message khan, OTP khan sob tu hoile utu number te apni laga te ahibole thaka tu jai jabo. Tate para apni laga account khan ki khan hack kuri lobo aro apni ke kangal kuri dibo. Etu nimite ena te para bi bachi na thakibi aro once na apni la friends, family khan sob logote etu la khobor tu punchai dibi. Manipur Chief Minister N Biren Singh para ja kali koise koa ase, Manipur te etu bar jhamala hua pichete bishi manu family khan tu hoile ghor nathakia hoi kena relief camp khan te thakishe. Etu relief camp khan te thakia majo te 3000 nishina families khan tu hoile notun constructed kura laga prefabricated houses, kuntu ghor khan etu poila para banai thakia join join kurina he loi, etu nishina laga ghor ena kobi. Eneka te relocate kuri dishe ase. Relief camp te thakia khan tu 3000 nishina families khan tu etu nishina la notun ghor te bohibole di ase ena koa ase. Aro Chief Minister N Biren Singh para etu bi koise koa ase, etu bar jhamala te kun khan la ghor tu cholai na phelaishe, etu aro banabole te center para financial assistance poisa bi modot dibo ena koise koa ase. Hoile bi kiman modot dibole ase etu tu janibo para nai. Kunba laga 10 lakh, 20 lakh la ghor cholai na thakibo, kunba laga 1 lakh, 2 lakh laga cholai na thakibo. To ki hisab te poisa dibole ase etu tu koa nai. Aro center para etu financial assistance tu hoile duita tinta installments te para dibo eneka bi tai koise koa ase. Aro report hisab te koa ase, ja 24 hours te para Manipur laga Moreh te no jun nishina Myanmar nationals khan, Myanmar khan maiki khan bi mili kena illegal para aha nimite thurishe ena koa ase, no jun manu ke nishina. Aro kuntu ja kali Kerala laga ekta jaga te Jehovah's Witnesses koina etu bi Christian laga denomination ekta ase ena koa ase. Etu khan convention lua te bomb tu hoile bishi phutishe koishe aro tate para manu mara tu ja kali rati hisab te tu duijon manu murishe koa ase aro 50 para upor manu ke jakham pai kena ase koa ase. First report pa time tu ekjon manu murishe koishe hoile bi rati late night report hisab te tu duijon manu murishe koa ase. Tu etu IED thakishe koa ase, kuntu improvised explosive device koi, etu tu hoile tiffin box te rakhia laga thakishe eneka koi ase. Aro etu kun para bomb rakhishe aro kun para phurai dishe, etu manu tai para ase koina ekjon manu para claim kuri ase ena koa ase, Dominic Martin koina. Tai para ki koa ase etu bi moi apni ke koi dibo. Etu la opor te Kerala Chief Minister Pinarayi Vijayan para tu hoile koi ase, 20 member team tu hoile olaishe koa ase. Etu la opor te investigation kuribole, probe kuri dibole. To etu blast hua piche te olop ghonta piche te hi Facebook te Dominic Martin koina tai para ase koina koi dishe koa ase. Halaki etu la video tu Facebook te para olop deri piche te take down kuri dishe koa ase. Video tu delete kuri dishe koa ase, nai koa ase. To tai para tate koa tu hoile tai koishe koa ase, etu bomb tu tai para rakhishe aro etu phutibole dishe koina. Aro etu laga message tu hoile sob manu ke koi dibi aro sob ke janibole dibi eneka tai para tu hoile koishe koa ase. Facebook laga video te tai koishe koa ase, etu Jehovah's Witnesses khan logote tai ja 16 years para mili kena ahi ase koa ase, associate kurina, matlab tai bi tate thaki na ahishe ena koishe koa ase. Aro tai koishe koa ase, tai janibo parishe ja olop sal te etu khan para tu hoile anti national ideologies ke promote kuri ase koina, India laga against te, nahole tahan para etu teaching kura para jawan chukri chukra laga mind pollute kuri di ase aro India te jhamala ulai dibole, India bhag kuribole laga, India laga promote kuri ase eneka tai realize kurishe ena ase. Tai koishe koa ase, tai ja 16 years para etu ke affiliated kurina ahi ase. Hoile bi ja 6 sal piche te tai realize hoishe koa ase. Etu tu hoile bishi khatara ase aro tai bishi seriously luishe koa ase. Anti national ideologies khan etu khan para promote kura ase, etu Jehovah's Witnesses khan para tu. Aro etu para tu hoile country te bishi dangor jhamala olabo. Tahan para poison thali ase eneka tai janibo parishe ena koise. Etu nimite tai etu kuribole decide kurishe ena koishe koise. Tai koishe koise, bishi bar tai concerns raise kurishe koise. Tahan la teaching, tahan para shika laga nahole tahan para preach kura tu hoile budli kuribole tahan la methods tu hoile bi tahan kura nai koise. Aro tai koise, etu tahan ke tu hoile, etu Jehovah's Witnesses khan para tu hoile tai laga members khan logote tu bahar manu khan ke tu untouchables khan nishina treat kuribole nimite koi ena koise. Aro even church laga bacha khan ke bi tahan la friends khan logote para bi chocolates khan bi nalobole koi ase ena koise. Aro national anthem khan bi nakuribi ena khan shikai ase ena tai para toh hoile koi ase. Tai hoishe koi ase etu khan laga organization para toh hoile young children, bacha khan aro jawan chokri chora khan laga dimag aro mon te poison dhali di ase ena koi ase. Aro vote kuribole tak bi tahan ke discourage kurishe koi ase. Apni khan vote bi nadibi, sipai te bi join nakuribi, government laga offices khan te bi kam nakuribi, aro teacher bi nahobi, eneka kishim kishim bishi koishe ena koi ase. Aro koi kena ahi ase koi ase tahan ke. Tahan la maksad tu bishi bi ase, aro etu tu hoile humanity nimite, nahole country nimite, manu nimite, etu bishi khatara ase, bishi biya ase, eneka tai janibo parishe. Etu nimite tai logote alag rasta thakia nai. Hoile bi etu step lobole lagishe na, tai koishe koi ase. Tai koishe koi ase, kile tai etu lobole lagishe koina bhabishe koile, political party khan para bi yate involve kuribole mon nai. Kile mane religion ke tu bhoi khai. Etu nimite kun para bi etu la opor te action naloi, aro kun para bi etu janibole nadi kena, bishi jawan chokri chokra bacha khan laga minds tu hoile pollute kuri di ase, aro poison dhali di ase, brainwash kuri di ase. Etu nimite tai para etu action tu luishe eneka koishe koi ase. Tai kiman ta hosa koi ase, etu tu jagale tak tu authorities khan para nahole police khan para verify kuribole pare nai koi ase. Moikhan ek din dui din ja time te jani jabo, tai hosa koi ase na misha koi ase. Jagale Andhra Pradesh te ekta train tu hoile derailed hoina tai laga rasta te para olai kena giri kena dusra train te lagishe koi ase. To duita train lagi ba jukura te bishi manu ke jam pai dishe koi ase, aro at least choijon manu ke nishina morai di na ase koi ase. Etu jagale te late night report hisab te koi ase. Aji jani jabo exactly kiman morina ase aro kiman jagam pai na ase. Etu piche te Ministry of Railways khan para helpline number bi di ase aro jagale te pura operations tu hoile lui ase koi ase, rescue operation tu. Jagale Israel para claim kuri ase Hamas laga top leaders khan ekta Abu Marzouk koina tai laga thun tu hoile 3 billion US dollars ase koi ase. India laga rupees te tu moi la dimag para calculate kuribole napare laga rakam ase etu. Bishi rakam ase etu. Aro etu piche te Khalid Mashal koina tai laga thun tu 4 billion US dollars ase koi. Aro Ismail Haniyeh koina tai laga bi 4 billion US dollars ase ena koi ase. Aro Hamas khan laga annual turnover tu hoile, Hamas khan para ek saal te kiman poisa kamaise koile tu hoile 1 billion US dollars ase ena koi ase. Israel para claim kuri ase Hamas khan para tu hoile poisa khan aro ki ki khan kha laga khan kuntu Gaza te thakia public khan logote alag alag countries khan organization khan para pathai ase. Etu tahan la pocket te jai ase koi ase. Hamas laga leaders khan laga pocket te aro Hamas khan la pocket te jai ase eneka koi ase. Etu bar Hamas aro Israel taijon larai khilia time te hi nahoi. Hoile bi poila para etu modot di ase Gaza te thakia Palestinians khan logote. Etu khan collect kuri lua koi ase. Jagale Iran laga President Ibrahim Raisi para tu hoile koi ase. Etia kuntu Israel para Gaza te ground operation bi shuru hoise. Tank khan bi loi jai na etia tu hoile mati te para bi attack kuri ase Gaza te. Etu Israel para Gaza te action lua tu hoile etu narukhi kena eneka hi jaise koile kun kun hoile bi etu la opor te action lobole majbur kuri dibo ena koi ase. Matlab tahan bi etu la opor te khusibo eneka la warning di ase. Halaki asani para tu phat tu nakhusibo, hoile bi etu warning di ase. Hoile bi kun kun para koile bi Israel para manibole nahoi, etu para tu sapha kurinai charibo eneka. Jagale Sunday te bi Israeli laga Prime Minister Benjamin Netanyahu para aro reiterate kurishe, koi dishe, above ground, below ground, pura sapha kuri dibo koishe. Bahar te, mati bahar te, mati bhitor te chupai na thake, etu sob bi bisai kena khotom kuribo eneka koishe. US para ajikali Israel aro Hamas taijon larai khila time te Israel aro Lebanon taijon bi jhamela olabole nishina ase. Lebanon taijon nahoi hoile bi Lebanon te thakia militant group Hezbollah koina, etu bi terrorist group mani jai. Etu khan taijon lagia baji kuribole nishina ase. Etu nimite US laga citizens khan kiman Lebanon te thaki ase, jail hi charibi, Lebanon te para olai jabi ena jagale koi dishe koi ase. UN para koi ase Gaza Strip te jagale sham laga hisab te October 7 para etia tak ek mohina bi hua nai. Hoile bi etu majo te para 45% nishina ghor khan tu hoile damage hoina ase, biya hoina ase, nahole destroyed hoina ase, khotom kuri dina ase, nahole biya hoina ase koi ase. 100% te 45% nishina ghor khan Israeli air strike kura, bomb khan, rocket khan Israel khan para phelai dia nimite ena hoi ase. Aro jagale Sunday te US para koi ase, tahan para Israel logote etia bishi tough questions khan hudi ase na koi ase. Aro koi ase koi, kineka kineka hoile bi Gaza te thakia civilians khan ke protect kuribi, aru West Bank kuntu nimite almost every day Palestinians aru Israeli khan jhamela hoi thake, moi apni ke report di thake, West Bank te manu muri na ase, jhamela hoi na ase eneka. To West Bank te Jewish laga settlers khan, Jewish khan thakia West Bank te etu khan pra jhamela dia, Palestinians khan ke dikdar dia, etu bi rukhi jabi. Gaza te civilians khan ke bi protect kuribi, Hamas khan ke target kura time te, aru tate West te Jewish khan pra nahua laga galat kura, etu jhamela kura, etu bi rukhabi eneka US pra tohle koi ase eneka White House National Security Advisor Jake Sullivan pra koise eneka koi ase. Moi apni ke White House koa time te nahole Kremlin koa time te explain kuri di thake, hoile bi aru najana manu khan karne yat dilai ase. White House toh hoile US President laga official residence building ke koi. To etu White House National Security Advisor pra koise koa ase. Aji phujur laga khobor iman tak thakishe. Moi apni ke rati laga episode te log kuribo. Aji din apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni la din toh bishi bhal pra jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.